Kaalukirurgia puhul on tänapäeval näidustused operatsiooniks põhimõtteliselt samad nagu oli 10 aastat tagasi. Inimese kehamassiindeks peab olema vähemalt 35 koos kaasuvate haigustega või siis 40 ilma kaasuvate haigusteta. Päris nüüd viimaste aastate jooksul on mõnevõrra kriteeriumid isegi langenud, et teatud juhtudel võib operatsioone teha alates kehamassiindeksiga 30. Kaalukirurgia puhul toimub siis inimesel küllalt suur kehakaalu langus, tavaliselt 70-80% üleliigsest kehakaalust, mille tulemusena tekib lõtvunud nahka keha erinevatesse piirkondadesse. Seetõttu on 60% inimestel pärast, kes on läbinud kaalukirurgilise operatsiooni, vajalik teha korrigeerivaid operatsioone. Seetõttu oleks mõistlik koos kaalukirurgia konsultatsiooniga rääkida ka nendest operatsioonidest. Ja kõige sagedamini tehtav korrigeeriv operatsioon inimestel on kõhuplastika, mida on vajalik teha, ma arvan, kuskil 60% juhtudest. Eestis me alustasime bariaatriliste operatsioonidega 2004. aastal, siis esimene operatsioon oli maobandaasi paigaldamine. Operatsioon sai teostatud Soome kirurgide poolt, meie Eesti kirurgid siis vaid assisteerisid. Tol ajal oli see väga levinud bariaatriline operatsioon, mille puhul oli küllaltki väiksed, vähe komplikatsioone, kuid ja kaalulangus esialgselt oli ka küllaltki hea, kuid aeg näitas, et see operatsioon ei ole siiski väga efektiivne. Tekkisid hiljem mitmed komplikatsioonid, refluksinähud, mis tõttu neid bandaaži hakkate eemaldama ja praeguseks on see operatsioon väga vähe levinud, võib-olla paaril protsendil inimestest, kes vajavad bariaatrilise operatsioone, neid operatsioone vaid tehakse. Nüüdseks on pigem sagedasemad operatsioonid, ikkagi radikaalsemad operatsioonid, kas siis maomahtu vähenduvad operatsioonid või siis maost mööda juhtuvad operatsioonid, mida ka Eestis väga edukalt tehakse. Ja Eesti kirurgid, kes tegelevad bariaatriliste operatsioonidega, on viimase 10 aasta jooksul ennast väga edukalt koolitanud paljudes välisriikides. Ja praeguseks, ma arvan, on Eesti bariaatrilise kirurgi tase väga hea. Et meie poolt tehtavad operatsioonid on sama heade tulemustega kui mujal maailmas tehtavad operatsioonid ja komplikatsioonide sagedus samuti sama väärne võrreldav välismaal teostatavate operatsioonidega. Kui inimene pöördub kaalukirurgi vastuvõtule, siis ta peaks enda otsuse olema eelnevalt ikkagi väga põhjalikult läbi mõelnud, sest pärast operatsioon enam tagasi teed ei ole ja operatsiooni tulemusena tekivad muutused organismis on ikka pikaajalised ja eeldavad põhjalike teadmise sellest ja kõigist nendest muutustest, mis selle läbi organismis toimuvad. Kui inimene tuleb ikkagi operatsioonil, siis enamikus juhtudel me näeme taolise situatsioone, kus inimene on aastaid endaga näinud vaeva, on kasutanud erinevaid kaalulangetusmeetodeid, proovinud erinevaid dieete, personaaltreenereid ja ikkagi ta kehamassiindeks on seal ütleme 32-33 ja tal tekivad igasugused psüühilised probleemid, enesehinnangu langus ja ta tunneb, et tal nagu muud lahendust ei ole. Sel juhul tõesti me oleme ikkagi neid operatsioone teinud ja pärast on inimesed ikkagi üldiselt olnud õnnelikud. Samuti juhtudel, kui kehakaal on väga suur, 150-160 kilo, siis muidugi tihti peal ei ole ka muud variante kui ainult operatsioon. Operatsiooni järgselt ikkagi tuleb arvestada juhtnööridega, mida patsient saab meie toitumisnõustajalt, opereerivalt kirurgilt, kogu meie personalilt. Kui neid juhtnööre jälgida, siis tegelikult tulemus on eeldatavasti hea. Et operatsiooni järgselt 2-3 nädalat on selline periood, kus toimub taastumine.
inimene ei saa enam nii palju süüa korraga kui varem. Ja esialgu võib tekkida selline jõuetus, nõrkus ja mõnikord patsiendid muutuvad ka siis veidi ärevaks, kuid see mõne nädala möödudes see kaob ja selle järgselt juba patsiendil, nad näevad seda kaalulangust, seda esimest tulemust, nende meeleolu paraneb ja nad muutuvad optimistlikuks. Tuleb meeles pidada seda, et operatsiooni järgselt muidugi tuleb tarvitada elukestvalt erinevaid vitamiine. Tänapäeval on need küll enamuses kõik ühes kapslis võetavad ja see on küllaltki mugav. Soovituslik on ikkagi suurendada ka füüsilist koormust, et saada soovitud tulemust ja veel paremat tulemust, kui me mõnikord ise lubame. Ja peab arvestama sellega, et jäädavalt muutub inimese anatoomia. Näiteks maovähendusoperatsiooni puhul osa magu eemaldatakse ja seda enam tagasi panna ei saa mitte mingite meetoditega. Maast mööduhtivate operatsioonide puhul on situatsioon veidi teine, et osade operatsioonide puhul on ikkagi võimalik anatoomiat taastada. See ei ole küll nii lihtne enam, kuid see on teostatav. Ja mõningatel juhtudel on see isegi vajalik, kui tekivad mingid tõsised ainevahetuslikud probleemid või vitamiinide puudus organismis. Aga reaalses elus oleme neid operatsioone väga, väga vähe teinud. Samuti peab arvestama, nagu juba eelnevalt ütlesin, vitamiinide tarvitamisega, tervisliku toitumisega, ei tohi kuritarvitada alkoholi, mis mõjub pärast bariaatrilise operatsiooni eriti laastavalt ja võib tekkida isegi nagu alkoholisõltuvus. Samuti ei ole soovitatav suitsetada. Suitsetamine võib põhjustada maohaavandite teket ja sellest omakorda võib tekkida veritsusi ja mitmeid muid sellised ebameeldivad probleeme. Ohutegurid pärast bariaatrilise operatsioone on kahesugused. Esmalt siis vahetult operatsiooni järgselt tekivad probleemid ja hilisprobleemid, mis võivad tekkida juba kuude või aastate möödudes pärast operatsiooni. Vahetult probleemid on seotud operatsiooniga ja need nimetatakse ka operatsiooni tüsistusteks. See kõige sagedamine esinev operatsiooni järgne tüsistus on verejooks. Vähem sagedamine esinev tüsistus näiteks leke staplerjoonest, klambrijoonest, kuid reaalses elus neid esineb suhteliselt harva, 1-2%, nagu tavalistel teistel operatsioonidelgi. Kuid vajadusel me siiski oleme teinud ka kordusoperatsioone. Ilistüsistused või ilisemad probleemid on seotud just seoses selle inimese anatoomia muutmisega. Pärast võivad tekkida sisemised songad, liited, ka muud probleemid, soolesulgused näiteks, mis tõttu patsiendid on pidanud pöörduma ka erakorralise meditsiini osakonda ja on tehtud erakorralise operatsioone vajadusel. Samuti võib esineda probleeme sellega, kui patsiendid näiteks ei tarvita vitamiine, nagu neile on soovitatud, siis tekivad tugevad ainevahetuslikud probleemid, vitamiinide puudused, mis soodustavad erinevate teiste haiguste tekkimist. Et see on selline elukestev protsess ja patsiendid peavad sellega arvestama. Tänapäeval Eestis tehakse bariaatrilise operatsioone paljudes haiglates, erakliinikutes ja neid kirurge on samuti päris palju, kes selle alaga tegelevad. Arsti valikus võib-olla omavad tähtsust nii infokanalid kui ka patsientide edulood, rahulolu selle arstiga. Ja patsient, kui ta lõplikult otsustab, võib käia tegelikult ju mitme erineva kirurgi juures ja ma arvan, kus ta saab sellise kõige lähema nagu inimliku kontakti, et selle juurde võib-olla olekski mõistlik minna. Operatsiooniks valmistumine sõltub mingil määral operatsiooni eelsest ajast,
kui see aeg on kuskil aasta, siis on soovituslik enne operatsiooni võtta kaalus alla iseseisvalt cirka 5% kehakaalust. See näitab nii patsiendi motiveeritust operatsioonil tulekul, kui ka vähendab rasvamassi, mis teeb operatsiooni kergemaks ja mille järgselt siis võib olla vähem komplikatsioone. Vahetult enne operatsiooni soovitav mitte suitsetada kuu aega, tarvitada minimaalselt alkoholi ja kuskil 2 nädalat enne operatsiooni on soovituslik alustada madala kaloraasilise dieediga. See aitab vähendada maksamõõtmeid, mille tõttu siis samuti operatsiooni teha on kergem, komplikatsioone esineb vähem. Operatsiooni järgselt soovitav üldse mitte suitsetada ja alkoholi tarvitada minimaalselt. Taastusperioodil peab arvestama, et esialgselt võib esineda väikseid tagasilööke, võib tekkida nõrkustunne. Inimene ei saa niiviisi juua enam suurtes kogustes nagu varem, ainult lonksude kaupa. Samuti toidukogused on väga väiksed esialgu. Organism ei ole sellega harjunud ja patsient võib muutuda pessimistlikuks, depressiivseks, kuid mõne aja möödudes need nähud kaovad, tekib esimene kaalu langus. Esimese kuu jooksul mõnikord võib see olla 5-10 kilo ja need joomistakistused ja söömistakistused vähenevad. Selle järgselt juba võib tekkida selline patsiendil heaolu, meeleolu tõus ja ka energia suurenemine. Ja pärast juba läheb ladusamalt ja suuri probleeme tavapäraselt enam ei ole, kui operatsioon on hästi tehtud ja õnnestunud. Ma räägiks 2 asja. Üks on selline kaugem minevik. See oli 31 aastat tagasi, kui oli samasugune ilm nagu täna praegu, jaanuarikuu. Me käisime kolleeg Jaan Kirsiga Saksamaal toomas Eestile esimest laparoskoopi. Tolle ajal veel ei olnud meil ravimfirmasid ja neid saada oli võimatu. Et niiviisi sai läbi sellise tänu isiklikele tutvustele väliseesti arsti doktor Rene Toomingaga sai see ostetud otse Saksamaa Tuttlingeni tehasest ja seal ka järel käidud ja läbi sellise talvise tuisu mikrobussiga mööda Saksamaad, Poolat ja Eestit õnnestus see tuua musta maiglasse. Nii sai tehtud ka esimene laparoskoopiline operatsioon Eestis. See oli veebruarist 1993. Et see on nagu pikaks ajaks on meelde jäänud. See on huvitav sündmus. Teine selline natuke humoorikas juhtum, et siin mõned aastat tagasi sai opereeritud ühte bariaatrilist patsienti. Tavaliselt nad käivad järelkontrollil kuu ja 3 kuud hiljem pärast operatsiooni, siis 3 kuud hiljem ma küsisin patsiendi käest, et kas te juba natuke olete liikuma ka hakanud, et alati me soovitame sellist nagu liikumise suurendamist ja füüsilise koormuse suurendamist patsiendilist. Ta ütles, et ta on kuulnud, et patsiendid räägivad pärast operatsiooni, et siis tuleb mingisugune teatud aja möödust, tuleb neil mingisugune energiapuhang. Tal seda veel tulnud ei ole. Et nii see oli selline humoorikas juhtum. Ja seda ta pole veel liikuma hakanud.